Kim Pedersen har to hester på Solvalla i dag. Og ja, Kim, hvordan vurderer du sjansene til de to? Ja, men KLM er vel litt en outsider, om man kan si. Og, kommer hun riktig på det, og hun har dagen sin, så kan hun kanskje være med der fremme, men det må klaffe litt på veien. Og så Swarovski er vel en hest som har går fint til mål og gjør alltid reelle løb og gjør hans beste, så han har vel litt sjanse til å kan være med på streken, tror jeg. Det har begynt bra for deg på den nye plassen på Holt. Si litt om virksomheten din nå. Jo, men det er jo klart, vi flytter jo hjem på Holt, om man kan si det sånn. Vi var jo der i en del år, innen vi skulle på Kongsvinger. Og det var ganske enkelt å komme hjem igjen, kan man si. Og vi har bare jobbet på knallhardt og kjørt alt det vi kunne. Og har lagt mye vekt på treåringene især at skulle komme ut og være knallfine. Og det har jo resulteret i at vi har kommet ut og har vunnet 3 ut af 4 starter med dem. Og, vi har flere treåringer som ser ganske fine ut, så vi har jobbet knallhardt for at hestene skal præsentere sig på en ordentlig måde, når de kommer ud. Så det ser lyst ud på stallen? Jeg synes det, vi har haft fin pågang og jobber selvfølgelig for at få de nye årgange klar over og sådan. Så vi jobber veldig hardt på at skal præsentere fine heste i hvert fald. Har du nogen sådan på stallen, som du tænker, at dette er en potentiel klasseløbshest? Jeg har en 3-4 stykker, som 5 kanskje, som jeg tror kan være med i klasseløbssammenhæng. Og så er det altid lidt spændende at se, når de får den første ordentlige tryk og skallen, om de tåler det, eller om de går fra marten. Ligesom. Så det er lidt vanskeligt at nævne nogle navne, men det er jo klart, at Striking Eagle, der er helbror til Highflyer, og så ikke mindst Force to Victory, der er ude i prøveløb her, er jo utrolig fine heste. Og så er der et par hopper også, som ser veldig fine ud, så jeg glæder mig lidt til, når vi kommer ud over sommeren her. Så det er ikke så galt at være dansk i Norge? Nej, det er dyrt, men helt okay.